Njengoko lifundiwe ilizwi lanamhlanje incwadi kaJobi ngu-19 ivesi ngu-25 mandibeke umxholo mphulaphuli othi uThixo wezanzwili zexesha. Mphulaphuli sikwibali likaJobi indoda yasempumalanga, libali losapho olu apho izinto zonke zihamba kakuhle, banezinto zonke akukho kuswela. Elikhaya linobutyebi nento zonke okwenza wonke ubani anqwenele ukuba nguJobi okanye omnye wekhaya ele. Ubutyebi bukaJobi buyamangaza kuba bukhatshwa intobeko, nto leyo enqabileyo. Ewe, Ngoba ukutyeba kusuka kukwenza uzazi okokuba utyebile, ukanti abaya ngamahlwempu. Kodwa xa likhulayo elibali kuvuthuluka konke obekukho, inene akukho kunqwenela ukuba nguJobi, nkosikazi wakhe nabantwana bakhe nakakade. uJobi lo yindoda eyayithembakele kuThixo, umbingeleli wekhaya, eyayithi mhla abantwana bebuye bumnandini athi ndiyabaza aba ngabam. Kungenzeka uba bathe bakudibana nedampe ezimbalwa ewe, nesitoko pha kwaJohn Vuligate bamqalekisa uThixo. Ababize anyuse idini angxengxeze egameni lesono sabo esithi Thixo kokuba banento abayithethileyo akwayithanda baxolele. Kodwa ubomi bumibalabala mphulaphuli. Ngamanye amaxesha kuyakhanya kodwa ngamanye amaxesha kumfiliba. Kukho ixesha lokuqhakaza kwezinto zibe ntle kodwa kukho ixesha lokuchaza nokumbatsha kwazo. Ithuba lokuba semadleni linethuba lokuba buthakathaka. Kaloku ilizwe nokuba ungaliphatha kakuhle ube linono kodwa ububi buza kufikela ngenye imini. ewe baba. Nalapha kwaJobi zavuthuluka zonke izinto ezazikho. Ngenxa yengqam ephakathi kule ncwadi, bambi bayibona le ncwadi njengesipho kwabo bazifumana bebandezekile de bangabi nawo namazwi okuyichaza imeko yabo. Le ncwadi isiboleka iliso lokujongana nentlungu nokwazi okokuba sithini na sakugangana nobuhlungu nokuqaqamba komphefumlo. Kulaa maxesha oye uvubane esithi aphele emqaleni. Le ncwadi yeyezo meko zinjalo, ezameko zingathethekiyo othi xa uzama amazwi okuyicacisa asuka amazwi abelula angabi namandla. Kwela xesha iingxaki zifika zisisithonga, isithwakumbe esibetha kuvaleka indlebe kuxinana ingqondo. Kanti nakula maxesha iingxaki zifika kancinane, nto nayo enye emva kwenye ixesha elide. Ezameko zobomi zikubetha umatsheke kucima izibane, ingqondo ime kube mnyama. Le ncwadi iba intlantsi yokukhanya nendawana yokubambelela. Into esidibana nayo kweli bali mphulaphuli kukuphela kwezinto nolonwabo kweli khaya ngesiquphe okuvezwa ngumbalisi. Lilifu elimnyama elithe zinzi kweli khaya lale ndoda yasempumalanga, isithukuthezi sekhaya ebelifudula linabantwana abagcwele umzi suka ababikho ngephanyazo. Ngumvandedwa owenziwa kukuthi cwaka apho bekufudula kunkenteza amazwi abantu. Kukuphela mphulaphuli kwezinto, ukuphela kwesibaya nobutyebi okuchaza ukutshona kwelanga emini nokutshabalala kwengomso kwanethemba. Phakathi kokulahlekelwa zezo zinto zonke sisibetho mphulaphuli, umzimba wakhe namathuba. Ngokuqinisekileyo uJobi ingayingqondo yakhe ayithathi kakuhle, kodwa kweli thuba ndiyaqonda okokuba ingqondo yakhe imane ufuduka ibheke kwiincoko zakhe nabantwana bakhe, emane ezinika umfanekiso wobuhle babo. Athi xa ekhumbula imini zobumnandi ubuso bakhe buswabuluke, kodwa buswabuluke okomzuzwana kuba olo ncumo lukhawuleza lucunywe yinyaniso ethi aba bantwana
abacingayo abasekho ngaphezu kokuba bengasekho eyona ntlungu kukumka kwabo ngaxeshanye nendlela abamke ngayo yonke lento ikhatshwa kukuthi cwaka kukaThixo. Ewe mphulaphuli, kweli xesha uJobi nakwabambukeleyo belilisana kunye nayo, uThixo akakhathali. Ngaphezu kokungakhathali nje, uThixo ubonakala njengoyinxalenye yengxaki. Ndaweni yokuba ngumsombululi wengxaki, inga uThixo ngumbangi ngxaki. De unkosikazi kaJobi abuze umbuzo, usabambelele na ekugqibeleleni kwakho? Lahla lo Thixo ufe. Ukanti uJobi kwelakhe icala unemibuzwana esemva kwengqondo. Kwathe kutheni kokuxakwa? Ewe, esala uJobi ukuqalekisa uThixo, suka waqalekisa imini awazalwa ngayo. Kwelinye icala unqwenela ukwandlala imeko yakhe phambi koThixo ukuze afumane impendulo. Unqwenela ukuthetha ubuso ngobuso kunye naye. Mphulaphuli, ngubani ongabuzi Thixo mibuzo mhla ingxaki zimombethe? Kuba nothe cwaka ingathi uyathetha ngaphakathi. Ngubani ongabeki ityala kuThixo ngemini yesithwakumbe? Kuyikhangela lowo inokumthwalisa ityala. uJeremiya naye wawubuza umbuzo, kuthena malungisa esokola ababenzi bobubi bephumelela nje. Kodwa mphulaphuli, ukho nokatutu umbuzo. Akubona intswela msebenzi, ukushokoxeka kwethemba, ukudilika kwamakhaya, ukutshabalala kwesidima sabamnyama. Wabuza engabuzeli yena yedwa, kodwa ebuzela imidaka yeli lizwe. Thixo torho, senzeni kodwa? Kutheni ungena kusihlolela nje? Kuba kaloku umbandezeleki unemibuzo ngamaxesha lawo okujijisana nengcinga. Uthi ukuba uThixo unguThixo akalunganga, ukuba ulungile ngenene akanguThixo. Kanti mphulaphuli, ngamanye amaxesha uThixo xa yeza kunceda iingxaki zakho uyazandisa, azenze nkulu, azinakuthwaleka, azinakusombululeka, ukwenzela ukuba mhla buyayo esiza kukunceda kubonakala ubukhulu bakhe nobunzulu benceba yakhe. Yiva xa yeziqhuba ngokwakhe ukuzisa ethembeni uJobi, ngoba ngamanye amaxesha ithemba uyazenzela. Kwakungabikho bani uvelana nawe, wakubheka-bheka kungabikho bani, uzinika ngokwakho ithemba. Wathetha uYobi, ndiyayazi umhlawuleli wamuhleli. Watsho njalo uJobi ekhomba kuThixo wezanzuli zexesha, apho uJobi uzikhwelela kwakhe kwihashe elimsa kwibhakane yethemba. Phaya phambili ebethe wabuka indalo, wathi akubona imithi ekhulayo negawulwayo. Wabuye esithi, likhona ithemba emthini, ukuba xa uthe wagawulwa wawubuye uhlume. Linjalo ithemba mphulaphuli, alihlali ndaweninye. Ngamanye amaxesha ithemba ulifumana ngokuma emaqhantini ekhaya, ngamanye amaxesha ngokuma nje emabaleni enkundleni yekhaya. Wakuthi cakatha kumasango ekhaya liyavuka ithemba, ngoba ndibona nankuya uDaniyeli mhla ngengxaki esentolongweni avula ifestile, asezela umoya ovela ngasempumalanga, athi awugqiba athi kuzawulunga ngomso. uJobi kweli tyeli uphuma kubahlobo abasuke bathi vu, abathetha nto. Ufumana niyamhlobo ongwenene ngoku, uphuma kubasweli kuthuthuzela. Uya kumthuthuzeli wenene, uyeka isandla somntu ukuzabambelele kwisandla sikaThixo. Ndiyayazi umhlawuleli wamuhleli, namhlanje nguJobi osihlalelayo. Uthi ukho oya kundigwebela, ukho eliya kuthethwa nguye ityala lam, ukho oya kumanga kwicala lam, azabona ubumsulwa bam, alungise konke okonakeleyo. Ukho oza kube nelizwi lokugqibela kule meko, kwaye lowo uya kuba ngecala lam. Intlungu kaJobi ngokwayo imkhaphelela kwisityhilelo esibhetele kunaphaya ngasemva. Ngokucacileyo mphulaphuli, uJobi nakuba esebubini nje akaphulukananga nomfanekiso kaThixo wezanzulu
wezanzuli zexesha ndiyayazi ukho bonayo oyibonayo imphandezelelo yam xa isithi uJobi umhlawuleli wam uhleli okubonayo ukubulaleka kwam oya kundithuthuzela ngexesha elifanelekileyo oya kundibangula la meva angandihlabileyo ngakaJobi lo mazwi mhla etshikilela efulathela intandabuzo xa intandabuzo isithi kuye akazukunceda lo Thixo uyaphikisa uJobi ndiyamazi umhlawuleli wami womhleli oya kusuka eme phezu kothulu lomhlaba uThixo wezanzuli zexesha ngulowo okukhupha ehlazweni owenza kulibaleka ukubulaleka kwakho kuphola isilonda sayizolo kuphila amanxeba omphefumlo nangoku kwakufanele okokuba umphulaphuli safa yindlala kumathafa embulaleko intswelamisebenzi ngenxa yorhulumente wocalucalulo kodwa uThixo wezanzuli zexesha wasithwala kwezo meko esondla ngenkrobe nemifino kodwa kwaba ngoku ukho uya kundihlanganisela kwezitolo nguThixo wezanzuli zexesha uyabona uhleli unamandla onke noba wena intlungu zemphandezelo zibethe kwabamnyama awabona nalapho usingise khona naxa ukhwaza ukhala usiva kungekho mpendulo kodwa ndifuna ukuthi ngoba busuku lonto ayisosiqinisekiso sokokuba uhamba wedwa wonke ubani okhe wafathule ebumnyameni amanye ubumnyama yayilixesha lentswela-msebenzi bambi yayilixesha lokushiywa ngabo babathandayo ukushiywa ngabazali uzifumane unoxanduva lokuthwala abantwana bakokwenu bambi imphandezelo nobumnyama kukuphela komtshato okushiye ungazazi negama lakho xa bethetha namhlanje bathi ndilapha ngoku ngoba uThixo owaba nam nguThixo lowo wezanzuli zexesha awumphulaphuli ndifuna ukuthi ngokuhlonje sonke singabhala incwadi kuba sonke sinembali yezanzuli zexesha nababhiyozayo namhlanje babhiyoza kuba bethelekisa imeko abakuyo namhlanje nemeko ebebekuyizolo bathi xa bejonga kumgama ophakathi kwangokuya nangoku babona umjelo wenceba kwaThixo ubave besithi uba ibingengoThixo andazi ngendiphi namhlanje kodwa xa ndikhangele emva nguThixo wezanzuli zexesha ukho uThixo mphulaphuli wezanzuli zexesha lilizwi lethemba eli ngemini utshaba lukuvuyelela apha kwesisicatshulwa nguThixo mphulaphuli ethemba uYobi ukanti nguYobi ethemba uThixo ngokupheleleyo kaloku ngaphandle kwethemba siphelelwa sisizathu sokuphila side sife uJobi uthi ndiyayazi okokuba ndizawuphumela kweli dabi ndakuwelela ngaphesheya ndingumntu obhetele kunangoku lithemba lento kuThixo wezanzuli zexesha kukuvuka kwentaba ngelixa kusemnyama zisitsho kusalayo kuza kusa okungaliyo yiloo nto ithemba mphulaphuli endikumemela kulo namhlanje xa uJobi esithi ndiyayazi okokuba umkhululu wam uhleli nakuzo zonke imeko kukuthemba uThixo ngelixa iziganeko zisithi sukumthemba ebetshila uJobi xa endicikithile ndiyakuphuma ndinjengegolide lilizwi lethemba eli nguenkosi nangemphandezelo luncumo ngelixa unyamezela intlungu nguThixo ekufudukeni kukaThixo ndiyayazi umhlawuleli wamuhleli nasekupheleni okokuba uma phezu komhlaba ngamazwi lanamphulaphuli athethwa nguNahomi kuRute ukho osondeleyo kuthi emthumela emasimini kaBohazi ngamazwi oloyiso la emva kokohlulwa kuba ngamanye amaxesha kulungile ukhe woyiswe phambi kokuphumelela ngoba ikho laa nto emntwini ekufuneka yaphuke uqala phambi kokuba uphumelele okukanye kokuqandusela kwenkukhu kwaphuka iqokobhe elingaphandle ukuze kuphume intshontsho liphwe khona ikamva xa kunjalo mphulaphuli obumnyama ukubo asibo bumnyama xa umhlawulele hleli phofu akukho bumnyama kuye nokokuba bukho abunqando wakho umsebenzi kwakuba semnyameni mhla uThixo wezanzuli zexesha ekhulula amaSirayeli yiphu
iphutha mhlayethi igazi leqhwane zeniliqabe emigubasini kwakusemnyameni mphulaphuli xa ingelosi ingena indlu nendlu kwezabayiphutha ibulala inkulu kwakusemnyameni xa uFaro evuka kusasa esithi kuMoses hambani niyokhonza uThixo wenu uqhutywa ngumsebenzi wobusuku owenziwe nguThixo wezanzuli zexesha umphulaphuli ungaboyiki ubumnyama ngoba kwakusebusuku mhla uThixo ehlukanisa ulwandle olubomvu ukanti nemana entlango yayisiwa ngobusuku avuka amaSirayeli kusasa ayophaka ngoba uThixo uphekile ngamanye amaxesha mphulaphuli esasithokotoko sobumnyama uhamba kuso sisipho osinikwa nguThixo wezanzuli zexesha esithi kuwe impumelelo yakho iqhagamshelwe kobu bumnyama iva uDaniyeli xa yebizwa ngokumkani Daniyeli mkhonzi woThixo ophilayo asikudlanga nakodwa ingonyama kumkani phila ngonaphakade uThixo wezanzuli zexesha uyivalile imilomo yengonyama iva ngenye imini bawo nazi inkuni nanku umlilo iphimvu yedini uThixo uyakuzibonela nyana wam uThixo kaAbraham sele elungisile uAbraham zonke izinto kwanesitshetshe sakhwaza isithunywa musa ukusisisandla kumfana akuphakamisa amehlo nansiya imvu ibambeke ngempondo nguThixo lowo wezanzuli zexesha okokuba mphulaphuli inceba kaThixo ikho ngemini yokukhanya ikho ngemini yobumnyama into nayo ngamanye amaxesha inceba kaThixo izayomphathiswe ngengubo ezinameva ingena kubonakala nje ube wena uqobula ameva kuqala uThixo wezanzuli zexesha unawe mphulaphuli kuloo ntlungu kuyo wokugubungela ngeentsiba zakhe uzimele phantsi kwamaphiko akhe kuba uThixo wezanzuli zexesha imeko yabantu usuke ithabathele kuye ibe imeko yakhe bambelela kuye nasekupheleni kwamandla akho uxela uPawulos kuba amandla am azalisekise ekuswelekweni kwamandla ke ngoko ndiyakuqhayisa kakhulu ngokuswela kwamamandla kuba xa sokuba ndiswela amandla uxa ndinamandla uThixo lowo wezanzwili zexesha